Asina nos a yega na, mi bisa, e klousura di e workshopnan. Mi ke gradisí Fundashon Kas Boneriano promé ku tur kos pa ta e motor tras di esaki pa yuda organisá, pone e nanishinan di tur hende den e promé direkshon. Ke un aplouso pa Fundashon Kas Boneriano i e grupo su tras. E workshopnan ta yega na nan fin, pero e trabou ta bai start eigenlijk awor aki. Mi ta kontentu ku e akuerdo ku a wòrdu firmá, e intenshon ku nos tur a bisa, di mes tin otro organisashonnan ku tambe nos lo bai tin mester di nan ku no tabata presente, pero si manera nos bai sigui ku e gremionan kada un apart bo ta aserká esnan ku tin mester di esei. E punto kardinal ta, nos tur a topa otro atrobe, despues di e periodo di Covid tambe ku eigenlijk tur hende a pèrdè tur hende fo'i bista. E workshop aki a yuda den esaki tambe, pa tur hende a bolbe kontra otro, tur hende por a bolbe ban hala e liñanan ku otro. Mi ta spera ku esaki ta sigui, pasobra ta hopi aña nos tin ta papia ku nos mester traha huntu. I lastimamente ta hopi aña e no ta logrando. Pero mi tin fe ku e biaha aki si, mirando lokual ku mi a tende bèk, e commitment di kada un pa enfoká riba e grupo i ménos riba e bululú eromheen, ku e biaha aki nos ta bai logra hopi mas ku den tur e añanan anterior huntu. I mi ke gradisí bosnan pa esaki i tambe mi ke pidi bosnan pa kaminda ku bosan ta mira ku por hasi algu mas mihó, èkstra, etsetera, pa ranka n'e bèl, pa señalá. Pasobra no ta tur ora tur hende tin bista riba tur kos. I bosnan komo organisashonnan den vèlt ta esnan ku ta mira e konan promé. Anto huntu nos tin ku bai krea e sistema kon nos ta bai atendé ku e retonan ku nos tin den komunidat. Anto esei tin ku bini djabou di nos akinanan paso nos sa kon nos tin ku hèndel ku nos gruponan. Kada organisashon sa kon e tin ku hèndel ku su grupo.